Ya, meunan jih. Bak peugah nyang peue azan peuék bandera, nyan peue bandera bintang buleuen ka peuék, nyan pat nyan peue dasar, nyan keunan bahasa dum. Nyang hana mé eu keuneuk nanggroe jiupat. Ikei kok beungéh ku, ikei kan ureuëng peujuangan, maksud jih meunoe kan awak GAM. Tapi beungéh watée deungoe, watée kudeungoe lagée nyan. Nyoe lôn peugah mak Abu bacut bak droen surah peujuangan, biôk meunan lôn peugah, kana han sép watée. Nyan pakon watée peuék bandera bintang buleuen jiazan pakon? Nan tukon mak. Abu nan tukon pakon? Hana geutikon. Asai kana ideologi gob nyan bék kapiléh kamoe noe, kamoe deh ka nyoe, nyoe. Pakon azan nyan dasar droe bak Rasulullah. Malém, ureuëng malém nyang wali nanggroe nyang ka geuwoe bak Allah dan meulakée beuluwah kubu. Pat geucok dasar azan nyan? Dasar azan bak Rasulullah. Watée Rasulullah geutaklok kota Meukah, ék geukuasai kota Meukah bak watée nyan, lheueh ilét geuplueng Madinah, geugisa lom, geutaklok kota Meukah, seuhingga ka beurhasil watée geuneupeuék lé Rasulullah bandera La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Geudong Bilal bin Rabah nyang lagak su nyan nyang tadeungoe riwayat. Bilal bin Rabah ureuëng azan. Geudong di ateueh Ka'bah geuazan, "Allahu Akbar, Allahu Akbar." Geuazan lé Bilal bin Rabah di ateueh Ka'bah, dikala Rasulullah geupeutaklok kota Meukah. Inan dasar azan. Watée geupeuék bandera kareuna geutanyoe nyoe seuramoe Meukah geutanyoe nyoe. Nyoe geutanyoe tanoh mulia. Nyoe geutanyoe hai Abu tanoh indatu teuh ureuëng keuramat mandum nyoe. Tanoh Aceh nyoe bansigom donya aulia Allah dum. Beuneuteupeu kupeugah bacut. Pakon ikheun seuramoe Meukah, ci neukalon bak Google, ci neukalon bak YouTube, pat na payong lagée di Arab, khusos nyang na di Banda Aceh. Seuramoe Meukah nyoe. Keumah bacut dan sejarah. Mungken nyoe tapeugah sejarah habéh nyoe nyang peureulée peugah masalah Maulud tu. Pat geucok lé wali geutanyoe. Lé Hasan, lé Muhammad Hasan, ayah wali nanggroe, Hasan di Tiro, ayah geuh Muhammad Saman. Dan turun meunurun, teumurun keudeh ju. Pat geucok dasar watée geutanyoe peuék bandera bintang buleuen, geuazan geucok tafaôi bak Rasulullah watée geupeuék bandera la ilaha illallah, geudong Bilal bin Rabah di ateueh Ka'bah geuazan. Inoe geucok tafaôi. Man bintang buleuen nyan pura agak tepek-tepek inan. Ka na makna mandum. Kupeugah biôh nan doh. Bék peungeut igob sabe bak keudè. Makna bintang adalah rukon Islam. Rukon Islam limong boh, limong neuk bintang. Bintang si limong neuk jih limong krek aki mandum bintang. Nyan makna jih adalah rukon Islam. Makna pertama, mengucap dua kalimah syahadah. Nyang keudua, seumbahyang siuroe simalam limong boh watée. Nyang keulhée, boh jakeuet. Nyang keupeuet, puasa. Nyang keulimong, ék haji. Nyan lambang bintang geucok. Man teungku buleuen peue lambang? Nyan eu tafaôi geucok jameun, bék hana meupat. Buleuen nyoe adalah cahaya iman. Nyang isinari lé buleuen purnama, buleuen 14 ban saboh donya tadi. Cahaya iman. Nyoe geucok tafaôi bintang buleuen. Man warna mirah nyan pura. Ladôm ureuëng troh keunan ngieng-ngieng, ngieng-ngieng aneuk depu rai. Ka dôh peusalah aneuk nanggroe dum. Ilong adak kan awak GAM hana peusalah. Kubaca seujarah. Hana muphom kutanyong bak ureuëng-ureuëng laén dum. Nyoe lôn peugah biôh nan doh asal sejarah. Mirah peue tanda? Mirah nyoe pemberani. Geuboh mirah, alheuh nyan na putéh jih, na itam. Putéh dua krek, diapit putéh lé itam, keuna garéh itam sikrek. Garéh itam nyan tanda adalah dua macam. Nyang pertama gulap gulita di Aceh, nyang keudua ureuëng Aceh ka tutôp pikeran, nyan hana teuingat sapeue lé. Kiban muphom garéh itam nyan beukiwi seujarah bansa, itam dan tutôp pikeran. Dikarenakan lé geutanyoe gadôh seujarah Aceh mandum dan hana soe teupeu seujarah Aceh, makanya geutanyoe ka tatôp muka, dimakna hana pikeran lé, hana muphom pura ata nyan. Man garéh putéh, garéh putéh makna jih geuboh lé Hasan di Wali nan adalah lambang suci fi sabilillah.